ni engkheung Chaitra ni sal Chaitra tai bosak phaimani engkheung chokbar ni sal baba ni chokbar sungmani omo tahai kheung 429 bosor kal ha omo tahai khe chokbar sungui bandari takhungni sok chokbar sungui wa kathar hor dukhawi Doria no khataroi naikheung chokbar sungui ang tabok palkatalni kami ketal ni kherphangnogo borokno hoitongma taklai o jagao baba boya biya gana boisak masni mohaboishu salo basana omo tahai kheung jamatia phani borok rok